Khai le tuni pen kum sim kum sim in ah leitunga biakna tampite lakah biakna lian pen ah a kiciamteh ahi. Leitung tangthu le biakna tangthu ah a kiciamteh Tapidaw biakna hi. Tua Tapidaw ten ah ni thupi penpen khat ah a kinei tuni pen Easter Sunday, sihna panin ah Jesu Khazih a hin kik ni, hankhuk ten len zo lo a gualzawhna tawh a thawh kik ni, pawikham ni hi. Amen. Tua thei kawmsa le tua lametna tawh a biakinn siangtho zuan a a pai i hih manin ah, tuni in ah thudang ngaihsutna dang khempeuh i ci koih phot in ah, tua a thokik i phat, i biak, i pai Topa Jesu Khazih lungngai kawmsa in ah Topa kammalte tawh tha la ding hi hang. Khatvei Martin Luther lungkhamna lianpi khat nei in ah, zing ngeungau kisa ahih manin ah, a maikhing in, maigum den in ah, zing maigum in ah, zing tho in ah, sun bup a maikhing hi ci. A zi in a muh takteh sihgalna a silh, a sihgalna puantualpi vom hong silh in ah hong pusuak hi a. Martin Luther in ah, misi om ahi hiam, hih puan hong silh? He, om mah ei ci. Dipkuatna tawh, kua si ei a ci. Pasian ci. Pasian si cih bang om kei, tua banah mawkpau kei in ci. Hi kei, na maitang zingsang pan kong muh a kipanin ah gum den sia den ahih manin na Pasian si hi ding hi ci-in ah lamen ka hih manin sihgalna puan a silh ka hi ci. Tua ciang tuni zingsang pen Jesu Khazih sihna pan a thawhkik ni ahih manin ah, Pasian phat a biakpiakna i lui takteh, thudang ngaihsutna dang khempeuh hemkhia dingin ah, i lungsim nosuaksak dingin ah, ei mahmah zong kimaitaisak dingin ah, a thokik a gualzo Topa pen lungsim khempeuh tawh pakpalh banga kipaktaka phatkhia dingin ah, ei mahmah zong kigualzosak ding hi ve. Amen. Thawhkik nipi ni hi ve aw ci-in ah, hing kik zo, hing kik zo khawng ci-in lu khawng khotkhot in ah, gum ngeungau ci dan hi lo ding. Jesu thokik ahih man, kei zong tua a thokik Topa tawh a nungta khawm hi ing a, gualzopa hi a, sihna tungah gualzopa tawh kei a nungta khawm ka hi hi ci-in ah, tua tawh angtang tak le lungdam kipak takin ah Topa phatin Topa bia hi lehang, Topa in i kha hong hongkhia ding a, hong gualzosak ding a, i maban khempeuh ah Topa khut mah mut ding hi hang. Amen. Lasiam khat in ah, Messiah eite leipian ma peka teelsa hi hang ci-in ah, la hilh in ah, aw kim tawh hilh in ah, music kim tawh sin in ah, ngaih mahmah hi ci hi ve. Messiah hong pai ding lametna gumpa honpa, hong teelpa, hong tankhiapa, hong leipa ci-in ah la sin in ah phatin hoih mahmah hi ci. Tua lasate lakah a paisuak a zui a sa numei khat, a aw ngaih mahmah in ah, amah zong siam in ah, a vekpi uh a aw kim tawh a sin uh teh hong ngaih, music kim tawh a hilh teh hong ngaih semsem. Tua le a la hilh pan ah aw kim tawh sasak in ah, music kim tawh hi sik in ah, a pam panin ah ngai hi ci. A ngaih teh ngaih lua mahmah. Ahi hang limtaka a et teh tua a paisuak sanu pen, tua nu pen a aw hoih zong siam hi napi in ah, a lungsim sungah om bangmah om lo ahi lam a man thei ahih ciangin, pai phei in ah, lawm aw, i lasak pen ngaih na sa hiam? Ngaih sa lua ing, a thu zong hoih sa ing. Tua ahih leh na lungsim tawng panin ah hih la pen hoih tak lungngai in, hih la kei a ding mahmah hi ci kawmsan hong sa sin aw, a cih leh, tua tawh khatvei sa kik ding ci, sa kik in, a pam pan a ngaih leh, tua a lasate in amau lungsim tawng pan hih la pen kei a ding taktak hi ei, Jesu ka honpa le ka Topa taktak hi ei, hong nei taktak Topa hi ei cih tawh amau a pen hong taksanga hong sakkhiat uh leh, dena a ngaih mahmah sang a kanzawn hong ngaihna a ngaite khitui luang hi ci. A sate mahmah zong a khitui luang in ah malh hi ci. Tua man tuni Jesu Khazih thawhkik i dawn tak ciangin ah ute naute, Jesu pen a thu a la i zak le i theihsa bek hi lo ding. Thokik taktakin nungta a, tuni a ka thunget zong a zapa hi a, ka kitangsap zong a huh hong huh dingin a vangliatna a kicingpa hi a, ka thanemna ka thahatna hi a, ka zawngkhakna ka hauhna hi a, ka dahna ka lungdamna hi a, ka zingvai ka nitakvai ah ka lametna bulpi ama hi a, ama sungah na khempeuh, na khempeuh deihna teng kicinna hi ci-in ah tua Topa lungdam angtang takin ah dawn kawmin pahtawi hi leng, Topa in i nuntakna pen a dang tawh kibang loin, i zak tawh kibang loin a thakin ah Topa lawnna le Topa lamhonsakna a thakin mu ding hi hang. Amen. Tua dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua man tuni zingsangin ah i lungngaih ding, tha i lak ding Pasian kammal mun thum sim ding hi hang. A masa in ah Sawltak a lian 10, a neu 41, 42. Sihna pan a thawhkik khit ciangin amah tawh an ka nekhawm uh hi. Amah in mi khempeuh kiangah thu hilh unla, mi nungta le misite thu khen dingin Pasian koihsa in tua mi ahi hi ci-in teci pang un ci-in kote thu hong pia hi. Sihna pan a thawhkik khit ciangin amah tawh an ka nekhawm uh hi. Amah in mi khempeuh kiangah thu hilh unla, mi nungta le misite thukhen dingin Pasian in a koihpa in tua mi ahi hi ci-in teci pang un ci-in kote thu hong pia hi. Mangmuhna a lian 3, a neu 20. En in, kei in kongkhak kiangah dingin kiu-in ka om hi. Mi khat pen ka aw za-in kongkhak hong hon leh tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an nekhawm, tui dawn khawmin ka om ding hi. Late nambat 100, Late nambat 23, tang 5-na. Ka galte omna mai-ah kei ading an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim let hi. I simkhiat kammal Topa in i tan ciat a dingin a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Sawltakte in ah a thungahna uh le a teci panna uh bang hiam cih leh, Jesu Khazih sihna pan a thawhkik khit ciangin amah tawh an ka nekhawm uh hi ci. Tua Topa in mi khempeuh kiangah pai unla thu na hilh un. Mi nungta le misite thukhen dingin Pasian koihpa in tua mi ahi hi ci-in teci pang un ci-in kote hong sawl hi ci. Jesu Khazih si in ah ni thum ni takteh hong thokik. Sia Kham Bawi in bang gen hiam cih leh, mihingte i sih zawh ni thum ciangin kivui a, Topa Jesu a sih zawh ni thum ciangin thokik hi ci. Ei i sihte ni thumte kivui maw, tu lam bangte bel ni khat zong hi thei, ni nih zong hi thei. A hang Topa a sih ni thumte amah thokik. Tua a thawhkik khit ciangin ci, tua a thokik Topa tawh kote in an nekhawmin ka om uh hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih manin Jesu Khazih si a, nang le kei adingin hong thokik a, tua a thawhkik takteh nang tua Jesu tawh bang na kicim uh hiam? Jesu tawh nang bangci kizop na hiam? Jesu tawh nang bangci kithuahkhop na hiam? Tua Jesu thokik hi cih na upna pen teci pang ding hileh na teci pan ding bang om hiam? Khamuanna ah bang na nei hiam? Thokik mah ka neu tungah ka zak hi cihte pawl ciang bek tung hi thei lo. Nungzuite'n siangtak le teltakah a gen uh pen bang hiam cih leh, Jesu sihna pan hong thokik ciangin amah tawh kote'n an ka nekhawm uh hi ci ngiat ahi. Tua sabuai tung panin Topa'n kote hong sawl a, vak kawikawi unla, misite le mi nungtate thukhen ding, a beisa mi khempeuh le hong pai lai ding mi khempeuhte tungah thu a khen ding pa in hih pa hi ci-in teci na pang un ci-in hong sawl hi ci. Tua ciang teci i cih ciangah pen bang hiam cih leh, ka ci nuam lo in ah, an kam lim lo in ah, an zong ne zo lo in ah, zatang zong ne, tua kawma thu ka nget leh Topa in hong damsak, halleluiah, tua pen ka teci panna hi, cih ciangte pawl pen teci panna bul hi lo ahi. Ka haksat laitakin Topa in ka kisap teng hong pia hi, tua zong hoih mah, thupi mah. Ahi hang tua pen teci panna bul hi lo ahi. Topa ading teci i cih takte bang hiam cih leh, tua Jesu tawh ka kimu uh a, tua Jesu nungta takpi a, tua Jesu pen eite ading Gumpa taktak, Messiah taktak ahi hi. Tua Jesu nungta hi, eite Honpa le Topa taktak ahi hi ci-a teci panga a nungta Topa pen lahkhiat theihna, lim le na lamdang tawh ahi zongin, eima gamtat hoihna tawh ahi zongin, eima i siangtho nuntaknate tawh ahi zongin, limpha tawh ahi zongin, teci pha tawh i lahkhiatna khat teitei pen teci ahi. Tua ahih manin Jesu sihna pan a thawhkikte nungzuite an ne khawm uh ci ahi. Topa pen thokik hi, ka muh loh uh hangin amah pen nungta taktak hi cih ciang bek hi lo. Ko amah tawh an ne khawm ngiat uh, amah tawh kithuah khawm uh, aman hong hopih ngiat hi, aman tua hong sawl hi cih pen amau tel ahi. Amen. Tua ahih man tuni-in ah Jesu pen nungta hi i cih leh, tua Topa aw khatvei bek na za hiam? Tua Topa tawh kizopna theihtelna khat bek na nei hiam? Na kha adingin bang telna le khamuanna taktak nei na hi hiam? Topa Jesu in ci ahi ve, kei hong umte a sih hangin a thokik ding hi ci. Tua ciang tapidaw nuntakna pawlpi a foundation pen Jesu Khazih hi in ah, tua Jesu Khazih thawhkikna tungah a kilam tapidaw biakna ahi. Tua ciangah thu um mite zong tua Jesu Khazih tawh kilam ahih ciang ei pen thawhkikna tungah a nungta, thawhkikna tungah a kilam hi in ah khamuanna a nei linlen dingte hi hang. Tua ahih man nungzuite in ko tua Jesu tawh an ne khawm hi ung ci. Lungdamna thu laigil taktakin Jesu Khazih thawhkikna hi. December kha ciangin ah lungdam bawl ci-in ah, Topa Jesu hong suah kha ci-in ah, 25 ni bang an ne khawm in ah tu ngeingai hi ve. Tua zong thupi mah. Tua khit takteh nisuh nipi ci-in ah Topa Jesu Jerusalem a gualzawh lai a lutna ci-in kihanthawn in phatna pia ngeingai hi ve. Tua zong thupi. Tua khit teh ni nga ni ciangah Jesu Khazih sih ni, Good Friday ci-in Topa kiangah ki-ap in ah, Jesu in eite ading hong thuakna, eite ading kipiakkhiatna khempeuh lungngai in ah Topa kiangah ki-ap in thu ngen hi. Tuate zong thupi mah. Ahi hang a thupi penpen a bul taktakin bang hiam cih leh, sihna pan hong thawhkik takteh tua a lungdam bawlte, a nisuh nipite, a Good Friday-te le a tatkhiatnate, tua a sisante in man hong nei in, tua pen thawhkikna in kipsak ahi ve. Halleluiah. Tua ciang tuni-a i pianthakna, tuni-a la i sakna, thu i nget theihna, Topa kiang i naih theihna a thupi pen bang hiam cih leh thawhkikna hangah i ngah hamphatna thupha ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu Khazih hong thokik lo hi leh lungdam bawlte a mawkna hi. Nisuh nipite a mawkna hi. Good Friday i cihte khawng a mawkna hi. Labu lema la i saksakte khawng a mawkna hi. I sum pikhiatte khawng a mawkna hi. Tapidaw biakna i cihte khawng a mawkna hi lel ding hi. Ahi hang Jesu Khazih thokik in amah nungta ahih manin i piakkhiatna, ama dia i hihna khempeuh in man nei in ah nungta hi. Tua mah ute naute, tun tua Jesu Khazih nungta hi. Amah han pan hong thokik, tun eite lakah om in eite sungah nungta hi. Kote in amah tawh an ne khawm ung a cih tak ciangin ah Jesu tawh kikholhkhopna, Jesu tawh holimkhopna, Jesu tawh tonkhopna, Jesu tawh nuntakkhopna a gen uh ahi. Tua ciang sawltakte in ko bek hi keng, ko Jesu tawh nungta khawm hi ung, Jesu tawh teci hi ngiat ung, ko pen teci, Jesu a dia tecite hi ung ci ngiat ahi. Khatvei Sunday school siamah khat in naupangte kiangah, khuamial sung khawng na om uh teh lau kei un, Jesu in note hong ompih hi. Jesu in note mun khempeuh hong ompih ahih man, koi mun koi mun, khuamial sung ahi zongin, khualakah koikoi na om uh zongin ah, Jesu mun khempeuh a om ahih manin Jesu in hong ompih hi, tua ahih manin lau kei un, a cih leh naupang khat ding to in, Sia, Jesu mun khempeuh ah, i Pasian mun khempeuh ah om maw ci. He mun khempeuh om hi, lau ken, hong ompih hi ci. Tua leh tua naupang in, siamah, Jesu om lohna mun khat ken thei ing ci. Jesu om lohna mun cih bang om ding hiam? Bang hiam na thei ing, gen sin aw le bawi a cih leh tua naupang in, siamah, Jesu pen han sungah om nawn lo hi ci. Amen. Man ahi ve. Han sung pan amah thoto. Tua ahih manin leitungah biakna tampi tak om in, Pasian zong tampi tak a om hang, a kipat cilin thu om a, thu in mi bangin hong suak a, tua mi bangah hong suak pen Jesu Khrist eite lakah om a, sihna zo a a thokik Topa ahih manin, tua Jesu pen nungta ahih manin, i biakpiakna le i biakna le i biakpiakna le ei mahmah i nuntakna pen a nungta a man nei ahi hi. Tua ahih manin tuni in ute naute, a thupi in bang hiam cih leh i Topa nungta ahih man, tua a nungta Topa tawh an ne khawm, tui dawn khawm, vaihawm khawm a, kalsuan khawm a, gel khawm in, ton khawm in hi lehang, Topa i mailam ding pen tangtakin hong hilh ding a, nuntak tawntungna dongah Topa in hong galkapih ding hi. Amen. Tan Lian Phe tua ni in a laigelhna sung khatah, thawhkikna thu a genna khatah, khualzinpa khat, khualzin lampi a paipai leh a lampi mong khatah lamka khat na na om in, tua lamka a tun ciangin mi nih lum hi ci. Khat pen a si hi a, khat pen a hing hi ci. Tua lamka lian a misi khat le mi nungta khat om in, khualzinpa in koi lam tawn zaw ding, taklam maw veilam tawn ding ci a lam pai na ding thei lo. Tua le a khuadak le tua lamka bom kiangah mi nih lum in khat pen si, khat pen hing. Ngaihsunsun in ci ama genna, khualzinpa dingin kingaihsun leng a lam pai nading pen tua a lum mi nihte lakah kua dong ding hiam ci. Ngaihsun ni le ei tengin zong kua a dong tam, mi nih lum in lamka bom ah a pai nading thei lo in mi nih na lum, tua a lumte lakah khat a si, khat pen a hing. Lampi dong ding leng kua i dong tam? A nungta pen dong ding hi ve maw? Misi pen khawng dong lo ding hi ve. Tua ahih manin na lampi, i lampi pen koi lam pai ding a, koi teng tawn ding cih pen a nungta Jesu Khazih ei a dia i lampi ahi ve. Amen. Tua ahih man Topa ci, keiman lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi ci ahi ve. Kei suang lo in kuamah Pa kiang tung lo ding ci. Tua man Jesu pen lampi ahih manin i mailam ding zong aman lampi khunsa hong neihsak in, ei a ding zong lampi a hoih gelsa aman hong neihsak in, amah nungta i ciang, amah a nungta Topa in ei a ding i mai lampi khunsa hong koihsak in, tua Topa tawh kizom in, tua Topa tawh kiholim in, tua Topa tawh an ne khawm in, tua Topa tawh sungtum pusuak khawm in, gel khawm, hawm khawm in, ama kiangah i lunghimawhnate dongin ko in thu ngen hi lehang, Topa in i mailam ding, i lampi ding pen aman hong tangsak ding hi. Amen. Tua pen i Topa pen nungta hi. Singkhua suangtum bang hi lo hi. Milim pasian dan hi lo hi. Tua ahih man ute naute, tuni i Topa pen sihna pan a thokik Topa. Tua ahih man Mangmuhna sungah Johan in bang gen hiam cih leh, en in, ken kongkhak kiangah dingin kiu in ka om. Mi khat peuhmah in ka aw za kongkhak hong hon leh, a lungsim hong hon leh, tua mi sungah ka lut khit ciang amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ka om ding hi ci. Hih pen Topa in hong hopihna, Topa in amah tawh kikhawl khawm ding, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ding, amah tawh lam a pai khawm ding a Topa hong hopihna, i lungsim kongkhak a Topa ding ahihna. AD 1100 pawl in mi minthang Bernard kici pa in bang gen hiam cih leh, biakna dangte le Tapidaw biakna a kilamdanna pen, Tapidaw biakna in a nungta Pasian in a mangthang mihingte hong zong a, biakna dangte a mihingte in Pasian zong hi ci. Ahi hang a lamdang a tuam vilvel pen a nungta Pasian mihingte hong zonna pen tapidaw biakna sungah thu laigil khat hi a, phalbi zingsang khuavak tung hi taleh, phalbi zankim laitak hi taleh, tuknuai guahnuai ah hi taleh, nisat pen hun laitak ahi ta zongin, mi khat peuhmah in biakinn ah Pasian a zuat nak leh sunkim zankimin amah sangin Pasian na tung masa zaw veve a, tua Pasian in ama kiang zuan dingin ah mihingte a hong sam na hi zaw hi, ci. Amen. Ei biakinn ah i pai takteh ei pen Pasian a zong, Topa a zong hi lo. Topa in ama kiang a zuan ding hong deih ahih ciang amah i mai-ah a na hong khin na hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa in i lungsim kongkhak hong kiu in ah, keiman amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ka om ding hi, ci. Holman Huang a kici pa in ah lungsim kongkhak cih tawh kisai lim khat suai in ah, bangci suai hiam cih leh, a kongkhak suai in ah, a kalhna, a honna pen a sunglamah suai hi, ci. Bang dia sunglamah suai ci, kidotte, aman bang gen hiam cih leh, inn pen a sunglam panin a kikalh a, a sungah innteekte teng hi, ci. Tua innteekte i thuneihna le phalna pen amau phalna tantan a sunglam pan kongkhak kihong thei hi. A pualam panin lengla khat peuhpeuh a thupi a thupi kei zongin hong lut nop leh innteekte in a sunglam pana lutsak khuan, kongkhak hon ding hon loh ding cih pen a sunga om innteekte thu hi, ci. Tua ahih man lungsim kongkhak i cih zong pen a sunglamah a honna om a, tua a sunglamah a honna pen Jesu hong lut o i cih leh ei thu, Topa Jesu in kongkhak phuphei liangah hong lut lo ding hi, ci. Tua man tu i lungsim kongkhak i honna leh hong lut ding. Tua ciangah Luka 4:24 sungah bang gen hiam, bang om hiam cih leh, Emau khua-ah lampi ah mi nih Jerusalem panin khualzin ciah hi, ci. Tua laitakin ah a thokik Jesu Khazih zong amaute nung pan hong pai-in ah thakhatin hong phavat, ci. Tua leh tuate nih in Lai Siangtho thu kikumkum in ah Jerusalem ah a nungkala thupiang teng gengen un lamdang sa uh, ci. Tua leh Topa in bang gengen na hi uh hiam, ci. Nang zong Jerusalem pan hong pai hi lo na hi hiam? Jerusalem ah thupiang thei lo na hi hiam? Bang hang hua pan hong pai a piang thei lo na hi hiam? Jerusalem ah Roma galkapte Judah mite in ah mawhna a nei kei lohna kua mi Jesu manin ah singlamteh tungah that uh hi. Tua pen lamdang lua hi. Hih siatna, hih buaina pen nang thei kha lo na hiam? Topa Jesu in ah kamsangpa Isaiah in a genkholhnate, Late Lai Siangtho sungah kigenkholhnate a bantakin Lai Siangtho lui teng gen suksuk in ah, a lampai kawmah a gengen leh tua khualzin mi nihte in lamdang sa in a lungsim kihong hanan, ci. Lamdang sa. Tua leh Emmaus khua hong tun tak uh teh, to ni tum dektak ta ahih manin ah tua khua amau tua khualzinte nih a tung ta, a tam ding. Topa Jesu zong tua khualzinte nih tawh a tonkhawm pen a paisuak ding bangin om a, ci ahi ve. Khualzin mi nihte in, lawm aw, en in, ni tumin khua a mial dek zo hi, hehpih takin kote tawh hong giak khawm in, ci-in nakpi takin a khoh uh ciangin Jesu amaute kiangah tamin a giak hi, ci ahi ve. Tua khualzinte nih in a lampi ah Jesu pen a tonkhawm mah ahi ve. A lungsim pua uh ah Jesu om ahi ve. Pai khawmkhawm, holim khawmkhawm, Pasian thu kikum khawmkhawm uh. A lampi mong uh a tun takteh Topa Jesu a paisuak dingah om. Tuate nih in, en in, ni tumin khua mial dek ta hi, kote tawh hong giak khawm in, ci. Kho ziau mawk loin ah nakpi takin a kho uh ciangin, ci ahi ve. A lungsim sung uah, a lungsim tawng panun kote tawh hong giak khawm in, ci. A thugente lamdang sa, lampi ah a om sungah a cimul uh tho, a lungsimte hong hanhan, a lungsim sungah Lai Siangtho thu tel dandan, Topa kammalte a zak uh teh nopna khat nei, daihna khat nei, lamdang sa uh ahih manin a lungsim tawng panun tuzan kote tawh hong giak khawm in, ci. Nakpi a kho uh ciangin Topa Jesu tuate tawh tam khawm, giak khawm, ci. Nitak ciangin sabuai tungah tukhawmin khomun balnena hehpihna a phat leh tuate kha mit kihong a, Jesu a thokik Jesu Khazih ahih lam thei-in a bia uh hi, ci ahi ve. Halleluiah. Tua mah ute naute, tun na lampi ah Jesu tawh na ton takteh Pasian kammal i theih loh zong tampi om inteh. Tua teng mah Jesu tawh kiho khawm, thu ngen khawm, lam pai khawm, Topa tawh holim khawm khawm. Na lungsim takpi tawh Jesu kho-a na hih leh amah hong tam dinga a thokik Topa pen na mit tawh mu in, na khut tawh lawngin, na nuntakna sungah ciamin thei ding hi teh. Amen. Tua man tunin tua Jesu pen nungta taktak, nungta taktak hi ci-in ah i lungsim panin ah kho in, Topa ka sungah hong lutin, ka sungah hong tamin, nang tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi ci-in ah Topa sam hi lehang, Topa i sungah hong tam dinga a nungta Topa pen a thuk zaw, a sang zaw in ah tel ding hi hang. Tua ahih manin Late number 23 ah la phuakpan bang gen, ka galte omna mai kei a ding an hong lui, ka lu sathau hong ka hai dim leh ci. Halleluiah. Tua a thokik Topa tawh an ne khawm, tui dawn khawmin, sabuai ah kum khawmin, kikhawl khawmin, thu ngenin, Lai Siangtho simin, i awte sungkhian, i lungsimte sungkhian Topa tawh kikhawl khawm lehang, bang ci hiam cih leh, ka galte omna mah kei a ding an hong lui, ka lu sathau hong ka hai a dim leh ci ziau. Halleluiah. Sabengpa khat a thau puan ah sabeng a pai, a ui in zong zui ci. Tua leh lampi ah zulei lamkan khat om in ah, a ui in thak khat a a zulei delh ci. Delh a zulei zong suk tai, tai to zel, suk tai to, tai zel, tai kawikawi, a ui tawh kidelh kikhiang kawikawi hi ci. A tawpna teh a zulei zong tai, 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 tai in ah theikung dawn khat a kah to ziau in ah, a ui la tua dong tung to thei lo. A nuai pan a hamin tawng, tawng, tawng ci. A zulei in ah a ui pen kah to thei lo ahih lam thei ahih ciangin, tua a thei kabom tungah tut phiuphiau kawmin ah a thei gahte lo in ne hiathiat in a hawng teng khen pai hiathiat lel ci. A ui la nuai pan a bet nuamnuam kisa hang kei ham kei hi ci. A hiang kah to thei lo ahih lam zulei in thei in, a thei tung pen ama zaw ahih ciangin a thei gah pen aman ne hithiat ci. Tua mah bangin i nuntakna sungah zong Topa tawh kikhawl khawmin, a thokik Topa tawh an ne khawm, tui dawn khawmin, i lungsimte amah hon lehang, ka galte omna mah kei a ding an hong lui a cih pen ei i nuntakna, i mailam ah haksatna ding bang ding a om en thei lo. Lungnopna ding le lametna kongpi na mai-ah om hi Topa in ci. Nang a ding a hoih gelna ka neih ken thei ing. Na kimah mi 1000, 100 a om zongin Topa in ci ahi ve. Halleluiah. Tua man tua Topa tawh kikhawl khawmin, i lungsimte hongin Topa tawh holimin tonkhawm leh, amah nungta ahih man i galte mai aman an hong nekpih in, sabuai hong lui, i hai hong dim letsak lel Topa hi. Halleluiah. Khuapi khawngah, khanglam khawngah i zin teh, lam kabom khawngah mawtaw pikelte cih khat om ahi ve maw? Mawtaw pen tam lua mahmah pai zaizai in ah, a hiang a lam kabom ah numei ahi zong, pasal gawng daidai khawng ahi zong maw, puan kangsin in ah, lukhu bem khat khu in ah, phit khat tawi in ah, hia khat ok in ah, mawtaw hua teng ang pai, ulian hi ta leh, uneu hi ta leh, bu ta leh, bu ta kei leh, kumpipa ang pai zong a, a hun a cin nai kei leh aman phit mut, a mai a pai teng khawl lian. Kingak ngeingai in ah, tua khit takteh aman lampi hun tun pai thei ta hi a cih leh phit mut leh tua teng paisak. Gawng dingdeng ta leh, numei hi phial ta leh, khangno hi ta leh, neu ta leh, ama thuneihna pen bang, mawtaw pike hi mawk ahih ciang aman tua teng lampi bup teng aman uk ahih ciang a, phit a mut bangbang a lampi dung a teng a pai a kihei ziahziah ahi. Tua mah bangah i tapidaw nuntakna sungah zong bangzah tan thanem ta lehang, Jesu Khazih, a thokik Jesu Khazih tawh i hih nak leh tua Topa gualzawhna sungah a gualzote hi hang. Amen. Tua mah i nuntakna sungah tua pen nakpi takin ei a ding tua Jesu Khazih theihtelin, tua Jesu Khazih tawh nungta khawm leng tua pen ei a ding a thupi pen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci, sang bel a vangliatnate le uknate a siatsak khit ciangin kiteltakin laka singlamteh hangin zawhna pawi a kham hi. Tua zawhna pawi kham pen Late in bang ci, ka galte omna mah kei a ding an hong lui ci hi. Halleluiah. Tua ahih man tunin tua Jesu Khazih eite a ding a singlamteh tung zawhna hong pawi hong khamsak. Tua ahih man ukna khempeuh, vangliatna khempeuh ama tungah kipia a, tua Topa in ama ukna, vangliatna le thuneihnate le a min mahmah zong ei zat thuan hong pia ahi ve. Halleluiah. Uliante khat, ahih kei leh mi khat peuh kiangah na i nget ding teh, ei kia khawng i pai sang min nei khat, vang nei khat min khawng tawh va pai leng lemzaw ahi. Tua ka gen leh nidanga party kawngsi hun lai ci, Lawibual hausapa, Pa Nang, Pau Khan Nang, ko kiveng in ah, a tate khawng bawlung siam in ah, amah pen a pau pen bangci dia tuak thei mahmah e. A hausa sep lai ci, tua leh party kawngsilte kiangah hawh in ah antang ngen ci. Ngen in ah a inn a lut, tutna a tutsuk lian leh a tawpan a huih pai ahih ciangin kiu ci. Amah zong tusuk phet, a na pai kiau ahih ciang phot zezen in ah maw. Tun i Kawlgam khawngah zong tanamat cih khawng kinei ahi ve. Kawlgamten Thai ah tanamat nei, US ah tanamat nei, Japan ah tanamat nei. Ambassador ci-in ah tua tanamatten thu nei mahmah ahi ve. Kawlgam tawh kisai ahih leh amau thu gen thei. Haksatna tua khat peuh om leh zong tua gam a kumpite kiang amau ngetsak thei ahi ve. Tua pen i tapidaw nuntakna zong tua mah banga Topa Jesu Khazih a min mahmah zong zatkhuan hong pia hi mawk ahi ve. Keima min tawh na nget khempeuh kong pia ding hi. Keima min suanga na nget uh leh ci ahi ve. Tua ciang thu i ngette zong maw, bangci nget ding hiam cih leh Topa Jesu min tawh ngen ding. Thu i ngette, tua hi leh ka min suanga na nget uh leh ka min peuhmah na zat nak uh leh na ngah ding uh hi ci. Bang hiam cih leh Topa min pen vanglian ngiat a ciah, tua a min in thu nei ngiat. Tua ciang labu sungah bang ci, Jesu min a zak ciang dawi gam kiling hi ci. Topa min a zakte dawite nangawn a ling ahi ve. Tua min vanglianpi en zatkhuan a nei mawk hi ve. Tua a thokik Topa in ama vangliatna le a thuneihna tawh a min zatkhuan hong pia hi linlen ahi ve. I thuneihna pen neu vet lo ahi ve. Tua ciang i kam i mukte khawng, i khut i te khete khawng ei ut banga mawk zat ding hi lo. Topa a nungta, Topa tawh nungta i ciah limtaka kem khiukheu dingin ah, upna tawh siangtho taka bittaka nungta dingin ah, a kul le kisapna munah Jesu min zang ding. Dawite thupiak a kul le thu pia ding. Cinate Jesu min tawh lawng ding, a kul le Jesu min tawh lawng ding, thupha pia ding. Tua le dam ding hi ci ve. Halleluiah. Tua mah Jesu min pen en lawhkhuan i neih mahmah zong a thupi. Tua ciang tua min pen zangkhai thei lo, neu ngaihsut thei lo. Jesu min tawh a nungta ngiatte i hih cianga i hihna bangbang in vang nei nungta ahi. Mihingte pen mailam hun a ding a kilunghimawh den, a patau dente hi a, i theihkholh zong om kei, a lunghimawh dente hi a. Ka zakna bang leh Kawlpi bangah tapidaw tampi tak thetlan auhlante kiangah pai-in thu kidong ci. Pawlkhat bangin tua a vangliatna lei ci mai dei a, lei in ah tua tawh a metbawl zong om tuak ahi. Ka neu lai uh a, ka sangkahpihte khat uh ka ngaihsut kei teh hong khempeuh hi mai in um ve maw. Khut lamen thei ci pong in ah, khat veivei hong dipkuasak e. Pu Sin aw, na khut lam uh i en deh ci nong in ah, hong la kisin thei hong ci a man maw. Tua leh hong en pong in ah, aw, hih pan hong pai suk in, aw, nang a ka kiau in ci pong in ah, a kabil tampi tak ahi ve maw. Aw, buang nai kual 20 na nei hiam? Nei mah ci, zing teng pua in ci pong in ah, a san kual 20 le a naipa kual 20 tuang pua in ci. Pua, buang nai kual deih ahih cianga. Tua leh en en in ah, aw, khut lamet man buang nai kual 20, mat khat ahi ve. Mat a buang nai kual 20. Mat ka ci na thei ve a khangno ten. Mat tang. Pia 25. Hong etsak. Oh, zan ni a kimat hi ven, tuni na kimat lo. Nak dau pai in ci, ci pung e bang nuam mahmah. Khat in ah, tan 10 lai phi ding. Lai phi ding, kaite Topa kiang thu hong ngetsak un. Thu ngetsak. A man ciang, Topa in gen hong nei hiam? Gen lian bel nei kei, ama lametna bel hong ding khong kici bel ut ve maw, letsong khong kipia pah ve. Thungen pen zong hai lo ai ciang, aw, Topa in hong gen mai, hong hopih mai ci, amah bang lo. Aw, hi maw, Topa in bang ci ei a, bang zang pia ding kei a, gen. A thungen pen, e maw, Topa in hih bang ci ei, lai a hahkat mahmah le ong ding ci. A man ahi ve maw, tua kan a man dang om lo ding. Tua ahih ciangin ah, tun mi tampi tak sinkham lungkham ahih ciangin ah, aisan theite kiang, khut lamen theite kiang a tai tam mahmah hi ve. Tedim mahmah pan a paisuk om tampi daw tampi tak maw. Tua ciang i mailam dingte hihte tungah kip kei ve aw, hihte tungah kip lo. Bang tungah kip hiam cih leh, hun khempeuh, ni khempeuh, vai khempeuh pen a thokik Topa khut sungah om hi. Amen. Amah in kumpite tuilak bangin a hei nop leh hei ziauziau a ci ahi ve. Nebuchadnezzar kumpipa kiphasak lua ahih manin vantung panin hemkhia ziau, gamlak a bawngte tawh ganhingte tawh an ne khawm ziau ci. A kisik kik ciangin sam kik a kumpi tokhom a tusak Topa ahi. Amen. San Tuipi a khenkhampa, Jordan gunpi a khawlsakpa, misite a thokiksakpa, amah mah nangawn huihpi tuihualte tungah lam a pai Topa, mailam hun khempeuh ama khut sungah om a, tua ahih manin Lai Siangtho in ah, keiman a patna le a tawpna ka hi, Alpha le Omega ka hi hi, ci hi. Thu khempeuh a patna pan a tawpna dong ama khut sungah om ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin amah in i nuntakna le i mailam kalsuan nading khempeuh thei hi. Tua ahih man 1965 pan 1975 sunga America le Vietnam gal a kido lai-in ah, America mite sungah lunghimawhna tampi tak om hi ci. Mailamah bang ci ding, bang tanvel gal kisim ding, zo ding maw lel ding kigen thei lo. Mipite lunghimawh mahmah. A om laitak uh a tawpna a gal uh lel sawnsawn ahih man American galkapte 58,220 in si lo. Tua hun laitakin ah Bill Gates in ah tapa khat le tanu nih nei in ah, a tapa pen 1971 kumin suak hi. Tua gal pian laitakin ah a suak hi. A lawmnu zato ah om lai, a ta zong ngekset lai mahmah in ah, a tanute zong bangmah khangcing nai lo ahih manin ah muan theih suan theih ding a om nai lo. Hih banga gal tung nepnum ah hih lak peuhmah hih ka ta bangci kep ding, bangci khoi ding, mailamah bangci nuntak ding tel zo lo, am kei a a om laitak Topan hopih in, Bill Gates lunghimawh kei in, keimah nungta ka hih manin na nungta ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah dena khangnoten church choir hong sak, Bill Gates in ah hong phuak ahi ve. Bangci hiam cih leh, naungekte zong aman hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam. Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih man lau nang om lo ci thu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Amah nungta ahih manin ka mailam hun dingte amah khut sung om cih thei ka hih manin lau nang om lo hi. D.L. Moody in bang gen hiam cih leh a pianthak khit teh a lungdam dan bangci gen hiam cih leh a tel dan. Ka pianthak khit zingsang ka thawh teh ni hong suak pen kei a dingin hong maitai tawh kibang ka sa ci. Vasa ham ka zakte pen kei la hong paihpaih, hong lungdampih lua la hong saksakin ka za ci. Tuate mailam hun zing ciang le thai ciang mailam hun a neipa pen ken nei ka hih manin ka mailam hun ding khempeuh ama khut sungah om ahih man ken lunghimawhna ka nei kei ci. Tua mah ute naute, i Topa pen nungta, ei a ding na khempeuh a hoih in hong gelsak a, kei hong um mite a nungta ding hi a ci Topa hi. Tua ahih manin Jesu Khazih um, Jesu Khazih a belte, Jesu Khazih a tawh a kizomte, Topa a nuntak mah bangin nungta ding ci ahih manin, tunin tua pen kha lamah i khamuanna, a bulpi gupkhiatna a lai ding pen Jesu Khazih thawhkikna hi a, i tapidaw nisim nuntakna zong i gualzawhna lian pen hi thawhkikna le vangliatna hi. Tua ahih man Isaiah 59 neu 11, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a zal thei lo dingin a bil ngong lo ci. Amen. Tua ahih man Topa pen nungta, thu i nget ciangin a bil in hong za a, a mit tawh hong mu a, hong huh dingin a khutte zawngkhal lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen nungta ci ahi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah i Topa nungta man khatvei tua Topa a nungta ahih lam upna tawh sinin, upna tawh ciamin, i lungsim kongkhakte honin amah i lungsim sungah lutsak ding hi hang. Mangmuhna a lian 3 a neu 20 dena i simna bang ci hiam cih leh, keiman lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in ka mu. Mi khat in ka aw za in hong hon leh amah sung ka lut khit teh amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ka om ding hi Topa in ci hi. Tunin Topa in hong kun hi. Amah tawh om khawm ding, amah tawh an ne khawm ding, amah tawh lam pai khawm ding, amah tawh zingvai nitakvai a hawm khawm ding a nungta Topa i lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in om khin ta hi. Amen. Tua pen Topa na lungsim kongkhak hon in, Topa na lungsim kongkhak hon a, amah mah Jesu na neih nak leh tua Jesu in na khempeuh nang a dingin hong hihsak thei Topa ahih manin, mailam hun khempeuh a nei Topa ahih manin, tunin tua Topa na lungsimte hon in a thakin ah a thokik Topa, nungta taktak ahihnate khatvei i lungsim tung kongkhak hon in ah Topa sam in ah Topa kikholhkhopih ding hi hang. Laodikea pawlpite kiangah Topa in ci hi. Hih tomno khat hong gen pak lai ning in ah, hih Laodikea pawlpite, Mangmuhna sunga pawlpi sagih lai kikhakte lakah Laodikea pawlpi pen a siahhuai penpen, a thanghuai penpen pawlpi hi ci. Topa in a laikhakna sung, a hopihna sungah a tawpna penpen ah a om Laodikea pawlpite, pawlpi sagihte lakah a thanem penpen le a thanghuai penpen, a gina lo penpen pawlpi hi. A omna uh Laodikea khua pen sumbawlna khua hi in ah, a tui uh zong hoih, a khung pana tui hoih in ah, tua tui a dawnte zatui, a tui nangawn zatui suak thei ci hi. A khua zong, a khuahun mahmah zong nuam in ah, tua tengah amau kiang bang piang hiam cih leh savun puan le tumul puan pen hoih mahmah in ah, Asia Minor sungah amau khua pana kilam, kiphuah phan, kikhui puan pen a kideih pen hi ci. Hauh citaka zong hauh, sumbawlna phualpi zong hi. Efesa khua tawh kizom in ah sumbawlna phualpi zong hi in ah, tua khit takteh tui zong tua tengah lim in ah, siangtho in ah, a tuite uh a nit ciangin ah khat veivei dat thei ahih manin ah, Topa Jesu in tua tawh genteh kawm in ah, vot lah vot lo, sa lah sa lo in om kei un ci. Hih Laodikea pawlpite i thanghuai dan le a thangtat dan uh, Topa Jesu mahmah zong amau tung kilak lo ahi. Amen ahi a dik mi thupiakna in ci ziau ahi. A dangte ah amah a thokik Topa cih khawng a Topa kilak kawikawi in ah, a hiang hihte tungah Topa tam kilak lo ahi. Note in puan tampi na silh uh hangin na zawng uh hi ci. Sumbawlna phual a om a sum tampi na neih uh hangin na zawng uh hi ci. Na mit uh cim kisan hak kelkal in na om uh hang na mit uh a taw ahi ci. Tua hi ciah Topa in Laodikea pawlpite kiangah bang ci hiam cih leh, a genna ah, nang in na hauh nadingin mei tawh a kisiangsaksa kham ahi zongin, Puan nei loin na zulhzauna, na huaihamna a kilat loh nadingin na silh ding puanpak ahi zongin, mit khuamuh nadingin nuh dingin mitza ahi zongin, hih teng thum kei kiang panin hong lei in, hong la in, ci. Hih Laodikea pawlpi pen tu laitakin ah hih Mangmuhna sungah pawlpi sagihte Lai Siangtho sima study ka hih teh, tu laitak i gam sungah i tapidaw nunzia tawh kituak mahmah sa hi. Laodikea pawlpi bang pen tu laitak ah i Tedim i gam sung tapidaw nunzia tawh kibang hi. Siatna tawh kidim, guktatna thangtatna tawh kidim, sum le pai bek a kideih ahi ve hi Laodikea khua zong. Puan bek thupi sa, sum bek thupi sa, leitung lian bek thupi sa in Topa pen nawl khin. Tapidaw lah hi vang lak. Tua hi ciangah Topa Jesu in vot lah vot lo, sa lah sa lo ci. Tui pen a sa, a sa lote bang ci hiam cih leh, suangsuang in a so velvel khin in ah, hai sungah koih in, sin cip lo in i koihkoihte a sawtte hing ahi. Tua khit a tui sa veve pen a sa le a vot gawmkhawm leng zong hing ahi. Tua bang dan a kigawmgawp Laodikea pawlpi, Pasian min suangah lah tapidaw hi veve. Ahi hang amau le amau pen leitung nopsakna ci le sa tawh kidim ahih manin Topa in thu thum na na ngen a, khatna ah mei tawh a kisiangsaksa kham gupkhiatna ka kiang hong la in. Nihna ah na zahmawhna khempeuh hong sel dingin a puanpak kei kiangah hong silh in. Thumna ah na mit in khua mu a na kihon nadingin mitza kei kiangah hong lei in, ci ahi. Tua ciang tu laitak ei tapidawte a dingin hih pen zong a kul mahmah le kisam mahmah khat hi dingin a ngaihsun. I galtai lai-in i ciah khit hih tengah i pulpit panin a nih vei gen ing in a, misia zong nih vei gen ing in a, i gente bel a hang tawh kibang in a, a kua cih zong a kigen hi tuan kei in. Ahi hang tu laitakah i tapidaw nuntak zia pen khat veivei ka ngaihsut teh, i gam in bang tuak hi ding hiam cih khawng i lungsim ah om e maw? Ei galtai in a, gal i tai cianga i inn i lo mah kilunghimawh. Tua khit takteh i nek i dawn ding mah kilunghimawh. Tua khit takteh i u i nau i sang i suai teng mah bang a ci tam cin kilunghimawh tek in a. Ahi hang tua kawmkal a midang khuadang hi peuhmah lo a, ei teng mah pen galtai nungah inn teng kalkham in a, lut thei lut mawh a lut in a, lak thei lak mawh teng lak pua nainai in a, sumbuk saikhar bangin ka kongvang pana ka et tiktek pawlpi upa nangawn, antang thungen ngen a a paipaite nangawn, khua sungah khuang tumtum a a paite nangawn, van nawn in a gutan hi mahmah kei. Thu kigen bel ka up om nawn kei ci lian ahi. Tapidaw gam i hih ngal in a, gal i tai takteh a ciah khat le nih i om lo zong i vengkim i vengpam teng kihuaisak ven in, i pawlpi mite inn i lo teng kihuaisak ven in, kivilsak ven in, a tua ding sang sikah ei pen tua cun lehtatin ta guta buluh suak. Tu laitak pen tua i lungsim tawngah i gial i guh pen tua hi mawk ahih ciangah, heu, ahi ciang a tuak ding mah a kilawm Pasian dan a tuak i hi mai tam cih nophuai dek phial ahi ve maw? Tua ahih ciangah i tapidaw nuntakna kum 100, 2010 kum a kum 100 pawi a khamte tun 2140 huai ah a om ta i hi ve. Tapidaw hinna mahmah zong a khangcing ding, a picing mahmah ding dinmun hi ve. Ei tua hi lo leitai kei tai ciangah guta buluh suak tai ve Tedim tangdungte. Tedim khuakim khempeuh Zomite pen guta buluh gam suak ta. Beng gam suak ta. Zatui zahah thangtatna mun suak ta. Tua hi ciah Topa mai i zon kei leh, Topa kiangah puanpak i lei kei leh, i lak kei leh, mitza i lei kei leh, kham tawh a kisil, mei tawh a kisilsa kham i lak kei leh, i nuntaknate pen muanhuai nawn lo hi ei ute nau. I nuntakna hih bang peuhmah hi thei lo, i tapidaw nuntakna. Hih ciang a tuak ding mah kilawm i hi mai tam a ci hi ngei ken. Pawlkhat bang khatvei gal tung kik le kihau ta in te ci zezen. Hih pang lungsim a bang hi. Zekhe in theihek tung pan Topa Jesu a muh teh, nuam lua kumsuk, na inn ang tam ding hing, Zekhe hong kum in ci kumsuk. A inn tung Topa Jesu tawh an ne khawm. Kikhel lian. Topa ci siah dong makai pan, tuni a kipan mi na khat peuhmah ka lak le a zahlin lo kik ni ngei kici lian ahi. Ei kum 100 le kum 40 i phak khit nungah mi na khat ka lak le a zahlin ka la lai ding hi ci mawk i viapi. Lehtat guta suak kik ta, benggam suak kik ta, khamtheih guihtheih zatui zahak gina lo teng suak kik ta. Bang ci ding, bang lawh ding, ute naute. Tu laitak kha lamah zong i zawngkhal pen laitak ahi mai ding hiam? Topa maizon ding a kul pen la kisam pen hun ahi ding hiam ci. Tua ahih man a thokik Topa in, amen, ahi a dik mi a siangtho Topa in, keiman lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khat in a lungsim hong hon le tua mi sungah ka lut khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ka om ding a, zingvai nitakvai ka hawm khawm ding Topa in ci hi. I gam pen Jesu lo tawh, Topa lo tawh kilam kik zo kei inteh ute naute. Lungdamna thu in hih ciang hong lamto hi ute naute. Tu laitakah i nasepte i nusiat kei leh i lo khawh mabante, kum khat lo khawh sangah kha nih kha thum beng lo khawhna en nuamsa zaw, cia kaihsa zaw. Sum khong lawmten peka a puakte ei kiduhgawh ki-eng hi cia kuan ngeingai tun Saimual dung phei teng khong a kivat ta hi. Bang ci ding? Kum khat vaimim khawh, tang khawh, buh cin sang singtang buh cin kaihsa zaw. Bang ci mawk ding? Tu laitak zatui zaha tawh i khuasung thangtat mah a dim zihziah hi. Ei khawngten i theiteh a hi nawn mahmah lo hi khin lel ei a, i zekai a theite bang a haivai kei ta. Guta buluh tawh kidim. Biakinn sung nangawna van a mang hi zezen bang ci ding? Aizawl ah siapa crusade bawl ding Sia Lalno ten a sap lai-in ah Siama Go Cing tawh hong zawn va zui to kai hi. Lungdam bawl kuan ahih manin ah khatvei Sia Lalno in sun khat a mawtaw tawh hong vakpih in ah Aizawl khuasung teng vak in ah kizem zihziah. Puan hoih nik hoih tampi tak om zihziah, van hoih nono tampi tak lamdung ah lamzikte lam kabong ah om zihziah. A zuakte en leng na tumel lo in ah a lei nuam om leh la kilei lel e. Milim nono mei hoih nono a tuamtuam tawh kizem in te zihziah ahi. A ngak a cing cih bang om se lo. Ei lam bang hileh lam nawl a, a sanpuna, a sanpu huanna bel a, an buk neu liklek pen tua khian a pam a koih phei cih khawng ahi ve maw, ei kheltat dan pen. Tua bel thukiam mahmah hi na. Na khanto vai lo. Khazai khawng i deih mahmah, i lungsim i level in pia lo hiam a ci ka hi. Tapidaw gam pawi kham in Jubilee khawng i bawl ngakngak khang i nuntakna i lim i mel mahmah piang lo ahi. Bangci ding ute naute, lungkham huai lua hi, dah huai lua hi. Topa bekin hong khel thei a, Topa bekin i gam i lei hong zuan thei ding hi. Na zingvai, na nitakvai, na inn na lo vai dingte zong Topa bekin a hoih pen thei a, Topa bekin hong gelsak thei ding hi. Amen. Tua ahih man thudang ladangte sang Topa na lungsim hon inla Jesu a thokik Topa tawh nungta in, na tate a ding tua pen lampi hoih penpen le Topa in hong khuasuah pen ding hi. Tua ahih man ute naute, ngaihsun ding hi hang. Bang hang hih zahta in ah sinkham lungkham a, zingsang tho leng bang thuthak om tam, nitak teh bang thuthak om tam, zan kim laitak teek bangin ah i zun suakin zun tha leng, innkuanpihte khawng ihmu litlit khawng i muh teh, i theih teh, nue hampha siang hih bangah i om thei, bangtan i om thei lai tam cih khawng phawng laklak ahi. Hih ciang dinmun i tuah pen bang tuak hi mawk hiam, Topa bang a ci ka hi. Bang hangin ka ngatna khempeuh launa linna kidim hiam? Hun khat lai-a gospel a pai ziahziah Zogam leitang gospel tawh kidim hiam? Leivui laka Pasian phata a lam ziahziahte hi hang. Khuang tuma nuam a sa mahmahte hi hang. Zan haka lungdamna thu kena suang tunga sing tunga Jesu in Topa hi a cite hi lo hiam? Topa na thu sungah nuamsa, na thu in lam hong lak meivak hi ci a lamte hi lo hiam? Laikawi khat zong thei lo, laipai khat zong thei lo. Topa nangma laptoh hi lo ka hi uh hiam cia Topa tungah lungdama khitui lua leivui laka a lamte hi lo hiam? Bang hang tun hi ciang dinmun ihmu mawh liangin an kam lim loin hih bangin i gam i lei hi ciang tuak mawk hiam ute naute? I tapidaw hinna mahmah ngaihsun ni ute naute. Tampi zong gen thei keng, i pawlpi sung mahmah zong ngaihsun ni guai ute naute. I Topa pen nungta in amah siangtho a, eite zong tua dingin a Topa in hong deih ahi hi. Topa in i inn sung bit ding, tawldam ding, nuamsa ding hong deih hi. I khua sung, i gam sung bit ding, tawldam ding, nuamsa ding Topa hong deih tua hi. Bang hang en hi ciang tuak hiam? Nipi ni nangawn inn ngak khat om kei leng inn kinusia ngam lopi. Tua ahih manin ute naute, limtakin a lungngai ding hiam? Topa mai zong ni hiam? A thokik Topa, hankhukten len zo lo a, sihna pana a thokik Topa in i zingvai nitakvaite hong gelpih nuamin, keima lungsim kongkhak ah dingin kiu in kong, mi khat in hong hon leh ama sungah ka lut khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ka om ding Topa in ci hi. Tuni i lungsim kongkhakte honin Topa kiang nai ding hang a, Topa kiangah lungnopna le daihna le bitna ngenin ah, Topa nangmah ka lungsim kongkhak ah hong lut in, nangmah nungta na hih man Topa, a nungta Topa, nangmah tawh nungta khawm nuam ing, nangmah tawh lam pai khawm nuam ing, nangmah tawh an ne khawm, tui dawn khawm nuam ing, nangmah tawh lum khawm, tho khawm nuam ing, nangmah tawh zingvai nitakvai khawm khawm nuam ing. Ka mailam hun ding saupi mu zo keng, nangman muh teh thei teh, nangman hong makaih, hong tonpih in ci-in Topa kiang i lungsimte kongkhakte hon leng, Topa in i mimal nuntakna, innkuan le i gam, i zingvai nitakvaite a hoih penpen, a nuam penpen ding Topa in geelna nei ahi.